dihamu parmusin nami. Neng buahon nami ma ulon ni bonas suhut sian hai pangulani huria. Gabi magabi. Asa jumulu ma pasahat alu-alu nami cua mata di mata sitom pasaluhna. Gabi jalo hor sama. Maulihat memang alu-alu homa Yesus Kristus anak ni debata parhitian ni salut atau pangiduat ta sa satu debata alu-alu homa. Gabi magabi. Pasa malu-alu nami tuto di porbadia anggia to di porbadia nami tetong di ingananon. Kadlumu gima di nama muka sa tu nama ni puli blon pada datanon asa tetong di roy to di porbadia alu-alu homa. Gabi magabi. Melihat memang ay pasahata mo alulu nami. Asa siatur mula-mula siatur mula topa parmula di huta perserahannya kacolma. Asa marmula nauli marmula nagabe di hami bona pangulan uria dok bona sultan. Asa bae magodang mula-mula. Soba mahami tua mata di bata asabay magudang sobay. Lihat aka panggabian lihat ng parhorasan dihami pangulan irias yung sonin dong bona suton asabay ma dihami godang liati. Sabihan akan patut sabihan marsiu do akan patut marsisiukan asabay madihami godang naw partusi.
pamain nami tujulan narion. Raja nami huberi kami dolas ni rohamuna. Lumubi di huriyatay agya matutulam sadar hata dinamar huria. Lumubi hami mulutong adong nahurang ni hami. Diaka pangalahon nami di huriyatay matya juat kita Raja Bulon. Alani ido na matua dang sudah pulong nampai sasakop badia. Neng Roma hami law matapotok kamuna. Raja di Pangulan ni huria ditangyo Tuhan tama sa gaya Panginoon nami. Alani neng Roma hami law matapotok kamuna. Sangombalga ni holong nami asa las marohamuna. Amang padde nami. Gabi magabi. Alani neng Roma hami matapoton Pangulan ni huria nami. Bayam magodang na upatusi. Gabi. Nuria Tuhan mo bona suton. Lumubi ma dilas ni rohamuna. Naro magapot po kami, kasama po kami aka Pangulan ni Huria. Kata ni namat ko naman dokon ni hutog dakadak ka mangi ibig-ibig. Rohamu pasama po kami Pangulan ni Huria song ni pastor buhut mardong akeping. Tangyang nami to mataribata lambita bema kahasiaton gadjang niumul. Song ni aka gadina niula diamu taluk na tujulan narion. Terlumubi ma dilot tadi bagas sadarion asa totong ma diramati Tuhan dinamamuk kata naman kulian nong totong di bagasan dang Matutu. marhite na pasak manay bona suhuton donon nami ma son hatan na matua asa niris mati baho ni apya salehan horas mahami Pangulan ni Huria pastor na Madjalo horas manang hamu bona suhuton na mangalian Matutu. jadi Dus maruhata hasahatan na yun marate amang. dinamain na jadi Sony mah dia parusik na. Di tahu mual tio binait di panuatan, bayam di hamis tio las padung ma tuha sahatan. Ang padde nami na niala manugot naniala manugot tinarobo tari di bagasa tikyo di namarlas ni rohami Gabi magabi. lumubi hami popare no punami raja ni abaton popare no punami raja tabatua
Alani adora so jalo hami dope. Dia ka godang nami. Parjolo majo pasatami. Ima songo sati nami. Anggia sati madinginon. Sati madogo. Buru nami pasatamon. Nauli amang. Di bagasan nari na ulion. Di namarlas ni roa hami. Adora so buhay hami dope godang nami. Grabe mga Asa gabi. parjolo majo niya na lueluho to. Mata de batasi to palangi do tano. Grabe jalo oras amang. Gabi majalah horas majalah gabi. Lumobi di hamuna padenami. Grabe mga gabi. Amang partaganing na malo marunguno, parsaruni na malo maredede. Apala di bagasan ari dauli ari na ding ganon. Naing mahami margodang mula-mula. Grabe. Asa siajur mula topa. Mula di jolma tubu, mula di jolma marhata-hata. Dapat damak, Grabe. godang mula-mula ilas pada umat, tu godang somai. Gabi majalah horas majalah Gabi, gabi magabi. mobil hita na maramarangi. Homan no di jolo na mga godang jalo liat na mahita. Lumobi di hamuna buru nami andong huli kami partikiat tu hamuna. Amang pada nami na malo. Grabe mga Asa gabi. diro na matua di hami. Binu at ano liat binatu tupiga paso. Disok kami nang margodang liat ang giat debata masu-masu. Baik damang godang liat ti di hami. Grabe mga gabi.
kasih uduk nak. Lumubi hita nama maranggi. Dah buat dos ni roha. Dung sayon yang masih siu kat dohita. Aliala hobar tu partikian buah dos rohata. Dah buat dos ni roha. Tasal puhom majoi. Nama omah ompa dua mana perjolo. Dukun ni dilapung ni anak tamaho. Dilapung ni parometa. Ha? Jadi songo ni mak. Dihamuna pada namin. Gabi magabi. Di bagasa tikyon, yan, di meton, anak namin nga humemehami. Nauli bang. Alay manang songo dia pe, pabolas ni roha namin. Dinasida, lumubi halik kipay dua. Asaro mahami lau mameme akan nauli, mameme akan nalingan. Tu nasida, tu anak do paramenay. Gabi. Pendamang, kodang sapur Gabi maname. bang. hamuna lumobi manasuhut. Lumobi hami akahanggim sisa dala sinirohay ita di baga sa saleri ari na uliari na din ganon. Tung songoni pe na buhay pasatami. Songon perbuhay ni holong nami to hamuna. Unang mereka mula ni Belgana. Do alam me natungi de pe na buhay upasatami to hamuna. Atong nohonon nami songon hata di na betua. Asa bitang na rumiris to apun na sumorop. Dang boy tarle kami hamuri ris ay si sarion nami pe matsay torop. Songoni masya kami lumobi bona sudon. Alani oleh kami partikian tu pargalingon nami. Oh, arong do pe ami jadi hula-hula, lahu si korahonon, apalagi pero. Gabi. Jadi ang ginami na raw sa sihotang. Ang ginami di dokon. Asa rapak kita isul. Romamu. Di baga sa tikyon,
di pasata mudo tu hami buru muna do bere muna ibe bere muna ima partikianon ima hobar di uta pala di basa sadarion ina tabba jabu jabu di hamu ima marhide natulangon molo hami pergelengon muna raja ni hula hula perjulu hudok kami bulu tu songonope perjogong nami torsubiga hami akka buru muna do bere muna nadong nuaing bisun perjulu si pagiduhonon nami lasma rohani raja ni hula hulai jadi maruduk manusia itu sih raja ni hula hula Gabe mang baru gabe. molo hami buru muna do bere bere muna unga si sada dia behida do si sada gula gula Gabe mang baru. sambil kita huhu mamakke dohok partikianon jadi di perjong-jong nabion di haroro nami berhite ulo tor raja ni hula hula Gabe mang baru. Roma hami nang manop patu hamu molo tuk songon dia benon na bui terpatu pahami sopa nami raja ni hula hula tok kama bolo magula tuis sami manang kulit tugido pe na bui terpatu pahami ro matabot tok kabu Gabe mang Pagtangyang baru. mamu tok putta di bata asa gabe na hula hami sinur papan tangan nami asa boy lau juba karmuse tuari na mangihu akka ulaw na dengkan roh hami matabot tok kabu alani raja ni hula hula pature hamu apar jong-jongmu asa Roma hami Nunga si buru beson muna be mang baru. doho bere muna do ibe bere muna ro matabot tok kabu Gabe mang baru gabe. atong pada nami naik kurang kami manop hula-hulai may baju amang kondang na hopak tu si jadi songonon PT Sorau hita honak pasebut dok perdadata homa maguluho na matota dagi naik baru mangihu sinaga si ma isero si naga haroho si gultom mangihu ano da itok kita non baru Roma hamin lo sapuri unak pasebut tidak asa tarida tamai jolo tamai budi masuk bete jomang dilo jo atur jo ngabe ai boy be mai kodangi pai mamang musik na
nami mason hatanis tua-tua. Tak sudah indah burung bulu sakop pe dia. Tatuk sudah Raja Nabi bulu sifat pani tangap pe da susadia. Asala sumarohani raja iwa jalo di haronami. Songoni masaknya atas kami buru bere do ibe bere muna. Maulati ma raja di hula-hula. Lagu na lagu. Toho-doho na niyajaran ni akababa namin na julo. Soba marhula-hula. Lumubi di hami akahula-hulam. Uber kami no kabelga ni rohamuna kamang buru. Na buru akay ito berehas yan. Di ba ka sa tikyon. Hatam elek. Dang sa diya ng pasat kami. Apa uber kami matselas dorhanami kamang buru. Alayang giya matutulon na riyon. Tangyang nami tuhamuna. Sa luho na paragalingon nami. Asa di dulo kamu atong dapota mual na tiyo. Di terua kamu dapota japalan na lomak. Lumobi ka bebera nami na pinupus nito dimi nami. Yaka nasa dapota roka. Saya di batu di batama si roka nito dina. Akan nasa dapota perkarejuan. Saya di batu di batama. Aka perkarejuan na tama. Alani ngo macelas ro nami mang buru. Ang giya magabe na niula muna. Sinur na pinahamuna. Asa buda piyo pelga siya noon, lao pa sa hataw mo to hami, at kahula-hula muna. Tarida matutun sa konhatan nila matua, asa nidurungin na si Tuma, mangu pora-pora, molo burjuy ba marhula-hula, napugos siya, boy gabi mamora. Alani ang kamang muro na baca, sahay di pasu-pasu di batama, akan na niula ni tangan muna. Alani nang Roma hami, lao madapoto ka muna, sabi-sabi nami, tungod dalan na yung paritiyan tagyang nami, asabi kamu mapangarediyon, asa Roma kami madapot to kamu na kamang buru. Maulati ma. Amang pati namin na malo. Ala ng Roma kami madapot to pergalingon namin yun. Ang giyat, di tangyot di bata. Buha, anong Panginoon muna? Di bata katangyang muna, tangyang namin. Asa ng Roma kami, lao man na bidebe pergalingon na. Dapot to damang, godang na upartusi.
Iya lo, jaga. Iya lo, jaga. Iya lo, jaga. Iya lo. Jago. Iya. torta ulima rohata. Manang adong sa sidono mo dabe? Nang we jadi tulang. Ido? Nah, sikop besek kami. Tapasiko mate. Ulo na jadi hula-hula. Ada orang sofa sikop kami. Di hamuna hula-hula namin, duk sipulan nono, pajuan namin na ito hamuna na niyabangan. Amang pada namin naman ko. Asa di doon naman tua. Di hutatap pa do, dapat kami mual na tiyo, dulu na yung mapanatapan. Gabi. Badi hamis tiyo, las pa do mo do Maule ba? pasatan.
Tuhamuna hula-hula nami. Alay marpangidua kami lumubi tutulang nami habiakan. Raja Bulun. Molo di bona pasugit. Hamudo pe nanayang tumutumon nami. Alay po ama benon. Dia keparadatan dari sini Kalangon. Saudara dohamu raja nami. Laumat dapotok kami. So ngoni majo permisi kami. Tuhamuna raja ni hula-hula nami habiakan do hula-hula nami saluna. Ido. Jadi dua ngope. Lumobi di hamuna boru nami, bekamu panomu-nomu na pala lima halak, bekamu hiya nga ni harbupir, asa bekamu persiapan. Di mahita, siya mahita. Di hamuna hula-hula nami, si Mamora do rombongan sa luhuna. Asa sa mapajowo gora-gora nami, tu hamuna Raja Bulun, asa Roma hamu, tupogo ni alaman nami. Lumobi may dong si Pulan nun, hula-hula nami si Mamora. Las uduma dot tutulang nami habiahan. Tulang nami habiahan dot tulang mangihot sagala bona tulang nami dot bona nari nami. Lumobi hula-hula na maramarangi asa totok kamu sauduran. Dung sipulan no hula-hula na niabangan si Mamora, raulur mahamu, tu si jalo titip maraku, tulang nami habiahan, doh tulang mangihu sagala, hula-hula nami, tulang nami manik, bona tulang nami nenggolan, bona niari nami si Manulang, hula-hula na maramarangi, si Tumorang, nenggolan, huta barat, hula-hula na poso, lupang kaol, dohot sinaga, sauduran mamu Raja Bulun, lau madafoto kami, songoni mga gora-gora nami, tuhamuna sa luhuna, mola teh. Las disomma tapasahat akasiluata songo parbuepim. Parumay doho he anak isom kamu. Songo ni di hamu hula nami. Isom mahina berberi si majutak isom mamu. Isom si hite. Songo ni nang purba. Do surata. Nyan molo si dikala-kala kod na dua de perjolo. Manulang. Boleh son atau kamu Manulang meson? do purba. Kamu meson. Bonani hari nami. Iya. Songo ni Sonom nang sonom do tubu nami. Macam hula-hula tu. Iya, Boru bere Sok kamu. iwe bere. Songong papa, songonok kamu. Rak mahida Iya. Raja Bulun. Iya. Anak di Dainang. Iya. Ya, abuy. Songo ni uduran nami. Punguan di si majutak tua somaripin. Dung Ritik sipulan mahina. tok hula-hula na niabangan hulagi Raja hami. nami. Songo ni Sa lirapa Hula-hula kamu. nami. Hula-hula nami Larong pasaribu. diluaton. Habiahan. 5 juta tulang Dohot, tulang maihu sagala. Tulang nami manik. Bona tulang Asa nami kaparari. nenggolan. Bona nari nami si Manulang. Hula-hula na maramarangi. Si Tumorang. Nenggolan. Uta Barat. Hula-hula na poso. Lupang gaol. Dohot sinaga. So kung ni mapagkoron nami. Bato lang. Ngarade hamu sa ujalo hami. Godang. Bunga tulang. Ido. Ang baru. Boru nami. Asa tomo-tomo hamu. Hula-hula ta. Amang pada namin na malo. Ala na yung nama hula-hula namin na diabangan do hula-hula namin sa luhuna. Do rombongan. Bay damang kodang panamunomoni. Sorry no, satokin. Go. Kupikir ng manggora. Nah, huli kami pertikyan manggora hamo. Neng rona mahula-hula namin beda manggodang panamunomoni. Oras makatulang. Oras makatulang.
Dumoti mahami raja benami. Dumobi dia kaharbepir. Alane tau dutima. Hobartu namar pudu saut tita. Ninarohatu sina mahita. Lao dipangido hami. Rohami mada foto kamuna sa luhuk na raja ni hula-hula nami. So ni mapesan ni day nangon tuhami. Lumobi tuhamuna hula-hula nami sa luhuk na. Asa sa panotora dohita raja bulun. Di haroro nami lao mada foto kamuna. Alay molo pedisya bun nami hamunzo. Bauli marohamuna. Asalas marohamuna ka. Hula-hula nami tulang nami sa luhuk na. So ni masya kami pargalingon muna. Gabi sa lahor. Dia mahami perjulo siya na mahami. Siya dia mahami tulang. Siya na mahami sa jejer, manang siyanan. Siya nama, ido. Gabi manggabi. Ro mahami madapoton raja ni ula-ula namin. May damang gundang na upartusi.
Oras. Oras. Disuruh hamu kami manotor, rohamu mano bahami, asa soni di dua-dua, dihutur dak kadak kain nak kadik di ebeng-ebeng. Manotor hami hula-hula muna, totok kamu mangalian do mardong kebeng. Di selani, alas sonon nai matutui. Gawe tulang gawe. Gabi mana ni ula muna, tutabana kapataran muna, asarong tujuh lalu sol, ubal ke sini utama sini, lepas kami hula-hula muna, jilo buat Gawe. kami. Gawe tulang. Jadi sonon ma, Bersatu sama kita Raja Bulun. dia mau baru nami. Totong doin na, sonon di istu dua, dang depak mermeme anak, tudal mermeme boru. Gawe tulang. Alay, tung susadia pe, meme nami, kolat tuhela nami, doh tu baru nami anon. Idoko si dua-dua, dang sudah turunin na sakop palia, dang sudah nang pepapenan nami susadia. Gawe tulang. Las marohani pada muna, las marohani tordi muna. Gawe tulang. Alay hola non. Ala asalam tu seha na nyaw babakon. Batong may ilabung na paromen na doho anak-anak. Ala ni katulang dah. Marpangidua kami labung na anak na doho paromen na. So ni matulang. Pasatay matuwa muna. So ni dia muna. Oh, gawe gawe. Asa si Raja Dede na si Raja Dapati, napajung-jungjung pinggat toho di hos ni hari. Gabi. Dinaning rohami marmeme boru nami do ela nami. Gabi. Pedabang majo godang nahopar tusi. Gabi mga gabi. Godang marmeme bay.
Mamora. Molo pesoko dina kiga sopa muna tuaro nami. Alas beruhan nami. Ale ima na bahasa isun. Asaronya kami mamahol buru nami. Lumuwi manang bere nami. Di naman talo pasu-pasu pardo kasari peon. Tari naman tayang barwate. Desong ni mana jagari jolo meita. Sekaligus madok buru nami. Parmusik. Pai mata bo pekeon. Denggator toron sa purmar memeho seninon. Ido. Or perdana no pehato nalanan tika mangori lagi sonau. Korao naman yung manggasta dari on. Kain. masjid yo la padung ma tu hasahatan. Dari huli manang nato sinami tulang. Tungod de penabuhi terpasat tami di dok. Ya belgaud da pala si Pujio me to da pala si hataon. Tu kolano de penabuhi pasat tami. Martangi yang nakomos marajay. Asabuyo ko belga siya non. Dalan nami pasangapo kamuna. Atong donon nami masangat hata ni nabatua. Mardalan may naparbabo mano pinubirubiyan. Oras mo na madjalo huli-huli nami. So ni mahami ng paragaling muna ng mga liyan. Sino buti mahami radya namin yung masulang na. Respect ka ba te? Tasalama, tasalama. Di dia lo natabuat. Di hamu baru nami, baru si Mamora. Udul mahita. Jadi, Makatay mo ito di sok rohami. Ima siap puna duluk, marga si Mamora, hula-hula muna. Narohot, marlas ni roha. Ima din na mangalap, pasu-pasu perbugason. Siap bagas joro itu langi.
Laos di bangsa dari yon. Menggaran adat nagu mahamu tuhami. Dison juga kami. Dek ke si mudulu dek ke tiyo. Asibat tu meruahnya mata nomor 2 di bata. 17 tahun. Mudulu matok kamu. Sahata tu doluk sahata tu turuan. Diaka namar dongat tubuh. Sok-sokoni di namar hula-hula boru. Oti susadia sigo tilamu mo predikyo segorang ma pinasuna. Asa jok ke situ dua si titik si gopa golak-golak nu pangarahukna. Oti susadia sigo tilamu kadekyo nak kada boru abang boru segorang ma pinasuna. Tutu. Namang guhisa. Sidok buti ma. Jarang. Oh, arong sopa dekeni tulang. Nami buta muhia je piring asa tabagyon. Udah ni deke. Buta muhia je pada 20. Manang harota sampai taho. Tahu dari bagian non. Maka racun di Pardongosari Peoni dan jadi sirang yang khusus sirang yang mati ada ido ayak ni tuhatai dos duhuriatai macam kumabadan mangkong mantor di muna naulu gabi naulu horas tuari nanengo sono pe de ketiyo de kesahat dapat satu nami tulang mudo kopungmu ido na tua si titik masih opang hulung dari sini rumah otik susah dia na binuan itu tulang mudison si panganon ima de kesahat tugudang ama penasuna horas yanakon horas nang tulang ngabitima. Jadi tapi tulang habiahan manang rombongan dia kapapardo puta sarap pasatok kita dia kehuberet taba. Mulai ate madi Tuhan, mulai ate manang di perpungota. Di bere nami songsoni manang di boru nami. Gokod do si pemau jojo selusat. Di jojo mu tuhami tulang mu marga habiahan. Di natakas di patakon di mata nyari na cogot di nama jalo pasu-pasu padonga cari peok kamu cebagat coro tuani marhite mata malim. Jebarite madi ma dilas di rohanami. Ubah kami di sopingkan nahot di nama risio di Dallas. Dok dek kena momok dok dek kena sahur. Agia mahot di parumah tangkau di hamu tujulan neron maran amar borum marurak mamu tutoru marburung naku gijang mangerbak ku jauh mangerbang naku sapirang. Songoni manang idalas di tulang idalas na pinasaan di tulang habiahan. Dungi pangak kamu no peredo ibur nami las mapartot yum muna las manang rohamuna. Songoni manang dok dek kena momok dek kena sahur. Didok na tua-tua meme sopola hatau bolo sopola putiut. Ala dek kena madila-dila ibu mau madila-dila ibatu. Asiruannya mata di mata dapur tu paksa na tua-tua. Buat kami donya bulu pesakotan. Ale hutau kami tulang muhabian donya bubu nami. Ale odo peda rapotan. Dabo mai saune donya tua-tua. Asani hitik mai hodong niles di rumah beredo ibur nami. Molo sauna peda pinasani tulang habian. Saya gorang mana pinasuna. Salam. Saya parok no teha mua udah bahado. Ana hurag gancang do hatai kebi bosan tol patokoni. Oleh Jadi ninaroha tu tangiang nama teh dumubin Ah, na tu tadi ini utang. Pak, Amang. Acari Ala dengan dibasa menatutong dipakilalahu kami. Tuhan marpungu jala marlas ni roha rohami di bagasa tikion. Ima damar syala le Tuhan. Naong majalo sakramen pardongan sarepeon. Anak dohot burin huriami. roha boru bere Shopping. do ibebere. Eh dia. Opartunar latar surat mau. Rumah roha boru bere Kamu. bebere. Site. Pasat tamuin na. Tu dia dah oleh shopping na mun. Iya boru bere be adison. Kada jamu mulai. Rumah roha boru bere do ibebere. Ada kedang ni Iya. berjuru. Iya. Pasat tamu ma tu narabean boru bere do ibebere. Ramos bek kamura. Tengah ni gudang na Ramos bek kamu Ramos. Ramos bay Ramos. Pasat tamu ma tu si dauru boru bere do ibebere. Boru bere do ibebere. Si dauruk boru bere do bebere. Tulu-tulu sa limar dala non. Awalo. Toy, mamere partikia mahita. Pasaruan. Tapasama tu papara na puta siakangan. Ima si tongkor. Inama. Ida. Rumah horbong nga. Nga. Ya. Tu papara na puta si tongkor. Sa si tongkor. Ala. Jadi asa terhibul-hibul. Siapa para na puta si tonggori. Ima sialagan. Pasatamu tu sialagan. Tuturnip.
Pasataw majo tu paparan ni luba tonga sada. Paparan ni luba tonga ulo ni deke. Iya. Bekau ma dui. Aw maluba tonga. Pasat bekau maju si. Siya luba paparan ni puta luba tonga pasataw majo tu paparan ni puta si dabutar. Siya luba tonga. Si dabutar. Si jabat, si adari, si dabutar, si jabat, si adari, si dabalok. Bodoh homat jalo ifa. Munte siapa ton? Jalo mak, pasal ada mesi. Siapa ton? Hita doi, saya lupa tonga ni. Ima jo. Lama. Pasal ada majusi. Pasal ada majusi. Jadi ima johita. Siapa para nita betua teh. Pasal majo tudungan marpadan. Manurung. Donga siapa ada manurung ulu ni deke. Donga siapa ada manurung. Pasigo pamu.
molo tungarong na Muna suhut. Dison rorohame natulang sian huriainon. O ba di Jadi, magparan ni o Molo puta tong songod dia penon. na di hutaon. Naboy tarben namin. Si Mamona, songon nadiutaon. mangurubi tangam muna. Od siya ng karada sartadon. Otik. Sopola hataw. Tao nga Budang na, sopola sonon kujiyon. do, bigay ito pung. Balas maroha Bigay muna. ito pung. Majalaon. Natulang. Uli Sa adima. lugar tunod. Tayo anak. Asing dohan ni Bora sing. Jadi Ni odo pigurang. ison jong dau songon sian arisata Benda parnasik. do pela ko jin nomor gue. Jadi dia bang dok di kakak. Nau masuk dangi bama. Mungkin molo sian arisata. Budar suku pe pesata melarang Sahat, kumpul be sudah. jaro hamu. Yung songon. Om mari dong. Ako ng tangko ula at simposiyon ko ng jadi songoni mana ko papa anakku parmek say gabi mahamu masugot marugoro dito da mulai ato Anong labi ng madohata si kamu? rambe Atong pasata mo ma sa bilis alam ma. Dangalo. Atong puro manurong na lang iso. Manurong. Dangalo. Pasar tayo magulong sa basa. Kasama sa buloy. Balita. Boleh di, boleh di. Mabel, mabel. Zon hani kian kabe sa patulu, rodo ng gulbi udah kamuna. Napabuahon, rodo kami matapiroan. Ima di na medalo kama sumasun. Kian nakota, kian hilata do bulsa. Kian bagas doro ni partai. Jadi pasal nakanaw di, mulu mau pasal kami. Bapak kata kami. Jadi terima kasih kalau tambah satu, dengan satu. Iya. Jadi kalian sudah satu. Itu pula dalam Sudah dalam damai dan kasih. Saya hanya percaya Tuhan pasti memberikan kebahagiaan. Begitu juga dengan keluarga nami berubah. Pak Warman Semangora. nami Selamat. Walaupun kami mungkin hanya 8 orang yang hadir, berubah. tapi Ini nami Bapak isi kurang posisi ini. Jadi mungkin itu saja. Sekali lagi sama pengantin dan keluarga selamat berbahagia. Mungkin itu selesai. Terima kasih. Arung lebih lebar hula-hula. Sama mana baik. Siap kami, siap kita, jangan ulang berita, kamu tinggi, bahwa para riba, sama usada, itu ada mata. Dia turun hari, kita dituari. Asal gabe, makan yang berbahagia. Kalau makan kasih tujuan, kita tahu bahagia kita. Jadi, orang kita kami, pas narohamunan, sama dia kan nom, si pakubang kami, dia siap terus bermata gila. Jadi, asal orang kami, saudara kami, songker, kedua-duaan, Bola tu nak kita berubah. mengaruh miris, maupun nasumoro. Bola tu nak berubah. Dilulung di sebabnya. Ini kan nulono, Bola ni hari si Bang Kasar. Nanti kau bahulur, kalau kita biar. Musima aku malaka, musima dapat saudia. Asal betul mengalami. Saat dulu, saat matu berkean. Saat tahun lalu, saat aku panggalia. Yon, marin yang nilakka hamuro, madapot to ni madi pamasu-masuon ni borutta do elat tadi bawah sa yon. Dang dipikir ya mulo jamuna, siya jarak tempuh na pe, totong lo di. Boru tubuh nami, boru si Mamora. Tebay, Tang yang muna, yang Sesiaton. pinasahap na kening tu ya. Oh, dilihat tulang tak. Macam kuma Lopotan lo di zon. nasida Nah, sa di dia tulang tuari tak. na mangiuton. Asa situ buona, situ boru nasida, dongan nasida sa hormatua.
Baru tubuh, baru suhu. Pelang mula kamu akka. Bapak, kak ibu, anong di perjalanan di dalam Tuhan mahamu. Saat tamu, tu bagas tabi, tu bagas ta. Pajuk pado aga keluarga di bagasan las niroha do Ay, roha mo mangarak dito dito, ako. ako. Tusong nipe dalan nami mangapu hata nauli hata nadenggan na pinasa mutu hami tuhat tama napasik ko pabuti ma. Ay, so ko dulu. Makan bersama. Dengan saulaun ni. Nga, Ula-ula lo hulay-hulay. Pada manggodang na hubar tu si. Ido. Ano na kumoto? Hidupku tadi tabus, oleh kuasa yang kurus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhan ku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Bonus. Molo tu nganong dope dia akan makolong kami. Raja nami. Anong do? Dong asahuta buru nami. Raja ni kami majal horomuna. Ale molo sodong be asa homaleteo kami. Olo. Asa molo dong anong be asa homaleteo kami. Dia kapabena muna. Dihamuna dihita na maramaranggi. Ang kosororo na hurok. Para na putar raja niya bato buru nami Ang bere kurahoro na nami. saro. Buru sa Dong lutang asahuta nami. Yun ko raw. Saluhu na lumobi. Dia ka tutur nami. Akaraja nami. Dia kapabena muna tu hami. Lumobi siya gereja. Do siya Yung nakarisa. nahula-hula na Dang tarbalos sami sa luhu na Si Hoping. Tuhat tama mabalos Lupangaw. kami tu hamuna. Doon Asa siya doon rin. namin sa hata din na Si betua. Hide. Asa titin na tinaw Yo. mahudong les ni rumah. Ang mukini Horas mami na majalo. So ni mahamuna sa luhu na doon na mga lihat. Sino bote mahami raja nami. Jadi open yang di parumain. Saya bertanya. Majopu do hamu manang manggoma. Raja niya mang baru namin. Molo majopu tulu heli. Molo manggoma sa heli. Pilih. Majoput atong joput tamuma. Molo majoput sede-sede majoput. Ale bolo manggoma lo mo manggoma. So ano? Sa heli. Tinggal di mana soon. Ido. Ale ang pulo na yan non. Pulo kamu si metua mo. Kalau ni sini me butta mo. Bahaya wala mo Iya. tumira nido. Desa Iya. kami madihamu ang baru namin. Gabe tulak. Patuloy mo ma Iya. sidalo timaraku. Nyom matulak. Roma hamit tong dinong Robert Emuna. Mangalak baru namin. Nagabi si sada boru. Gabi. Matumbal gay sa hami. Sinamok ni borot tay. Tusong dia peon. Akaraja nami. Las marohan ibadan. Las marohan ko dimuna. Matumbal sagat tami. Babiton. Sinamok ni borot tay. Gabi abang gabi. Misalani. Badamang majo musik ase pasat tami. Sinamok ni boru nami on na masjalang kami. Sanang masitalangan di tayo roham. Las rohamun, las lope rohanami, berarti si sada boru hita. Jadi molate mak lolo polon na pinalsangapan di bagasalas di roha. Puji Tuhan ma di ulau tasadaro na apalagi suasana Natal, parjolo majo pasat kami, siap kami markahabia tuda mang raja si Mamora selama hari Natal mahita menjelang tahun baru. Selamat hari Natal. Ido. Loloan na pinalsangapan. Lubuwi ma di damang rajay si Mamora. So ni manang do dia karopongan na.
Dinong magodang berenami. Dinong magodang boruta. Basado matari bata di patutu na sida sakap doho sirokan itodi. Takas may nasukot na manguturok kita yan ang kota tubag sa Tuhani. Macalo paso-paso parlo ka saripeon. Sisa datangiang dohita para si Doli. Mole taringot dia ka para datanon. Alaya ko taro po di sabiya hado si Mamora. Tangaro isa da taro po tarsurat isa da buku. Alaya larodo ke lekton. Papungho kita palagi marajay ginang pamuliho bortura tuanak ni amang boru nami markatabaw nagabi hela muna bere nami boru muna nagabi parumen sida. Jadi barite mamang boru amang si Mamora. Dapat sa unay na tua dilas di rohamuna di najinalo muna. Sinamo ni boru tapalagi ma nani ala ni bere nami matumbal ke italo mulas rohamuna. Ipardua hamuro tu hami tulang ni hela muna atong maritei dilas ni rohanami. Asa dapat sa unay na tua cikada cikadua nagabe si pusu di singgolom. Na sana gabe dua na pinasadi ke lenau tua muna. Tutolu nagabe sa pulau no mapasari tua mutujulan nero. Kasar matua madamang do denang piyutihu akagelekton. Dapat pa sa unay na tua asana purat tano-tano ragi marsirongkoman molo tu pape pada di markahabiah dok markasi mamoro dulon nero pada todi mamar sirongkoman ima solo tu hamuna utur jojo ada bang sodi na jotto kuna iluku kuna sotari da borutan ido o sa nang matsalang do pikrammu jadi tayo tu sopere mungkin boleh baik sahabat di bahasa bahasa dok taro bodang paham tu pehoda de alai adong tu hatani na tua sorong direkam ni ho jabui pina ho di bulang-bulang baru dia pedialak bere tong doi baru tulang. Sonari amang bere hasiat bere na burju. Ungada apa pasal di Tuhan. Tapa bilang-bilang di bapa di oma. Roy parumenda di nong yala po baru ni Raja si Mamora. Bolo di ida mang Raja si Mamora hot di mangko si Mamora. Alaya ko di jolo nami baru habiah do anggo baru nami oda. Sisa ada baru mahami do damang hula-hulam si Mamora. Jadi marhite ma di bere nami. Agia mahami martayang to mata debata. Dinang sikot yang di mana matambah di meneso di bagat sore tuani di nama jalo pasu-pasu parno ka sari peo kabu agia me ape husi majujung muna tua hua bara muna apu me tua pa muna di bere nami do di boru nami jadi berhite mamoro tungarong na lobi hurang terluboi pa di boru nami te una terparjolo hoy to mangalu tu da tu ta si Mamora ayarong do pehami apalagi ma tulang ni tunggal di dolimo marga habiat nagabi hami do papa apalagi ba hami masih penudut da mangom masih bagi tubuh jadi mang nasongot dia pe molo pe parjolo hadwa narong di ulau di Rajai si Mamora hami managabi maggoki molo dong di hami ulau Rajai mamolo maggoki tarigo di ulau ni berenami doho boru nami atong marhite hatano cepe sidon nami marhite na pinasahan ni bapa ro oma boru di pasai sorry Kristo suara asi baronya mata di bata itape mata di bata ma di hamusi kajang di umur di toroni hatul makujulan daron seda apa mason na tua asa bitang na dubiris opun da sumoro pinit tadi ulau tadi bagas tadero dinang manggalar arat nago kabu turajai hula buna marga cuma morsi ada boruhan ada pedi hamu diris baru petuk torok jadi asal sa solu 1 300 kau calo habibe sinamo na pinagi muna turajai hula si marumora sampai telu kupang gabian satu parhorasan terima kasih songo dia mu saya uduti Dina Roma hami ido madapoton hari nami habiahan asa mas jalan kami bama na bagagi baik sambil mari de biduan yang kopi tapi sawer kemarin no Awang raja belum sekawi wayang Hirang sori badan sekawi di hamura Lokada sauka Karo kita saudi Tiara kabiar
ima dinaong mga lakbor. Yan ako muna nagabi hila nami. Boro nami nagabi parimamu. Nungaing romahami pasahatun ulos pasamot. Tulay ku doho tu ibutok. O ito do tolay. Molosian ulosod do nabiberingot taruol songod dia hafal nyon, songod dia bidang nyon. Alay marhite pangirota tu mata na martua di bata sa dapok ma. Songon na na tua-tua ador haluka tonggo ni horbo. Tali paasa tonggo ni horbo. Penggeng saur matua ma. Hamu lek kudo ibutokku patugu-tugu pohopu sa matu na marnini sa tu na marnono. Emma tutu. Tu songon ipe, simunang-munang hataw pasan nabu persatami di bangsa tikyon. Dia di lek kudo ibutokku tuhat tama napasikop ko ni. Gaya betulak. Dia muna. Kabedong ako ma, abakku. Alani, amang, parmusi. Minggu padatay mo jo ulos pasamaton tu lay nami iboto nami. Kaya mo jo amang. Tulu heli Ulos heli akoda. pasamot. Los pasamos con bulos na uli sigat sang rapulo. Pasangan kuma tu holay silasa. Pasangan kuma di topi maludo. Pagiro putihan aku tehite bulos pasamos con. Akhirnya kami basigan jalan kosong. Jalan penting saur mati lahida. Pasobahamu majo samar putu. Bagak majo bain. Bagak ban, puto ni. Sedi dulu tom, sedi dulu. Itu salah pokamu mak. Diho parjolo maho boru. Nunga di jaloho siroka ditodim ima hilakko sitabon. Jayang go silamon ito kakyaro pe tarura kau dibekko. Jadi marhitei pos rohakku ito. Terlumobi ma maradopon helakon tung sojadi begioku baritam na hurang maradopon helakon. Terlumobi ma maradopon nyon laikon nama tuaon ni masai sai musedo ibu tokkon. Ikong gebiro moho ito. Songod dia boroni laikon do itokon mengarawat nasida ikon lowisianima burjum lau mengarawat si matuamon. Ay nang terbarita hami di rohanami marhite pangalahom detora. Jadi yang go selama memang bodoh pujo borkon dakyahu begeon haurahan. Ali yang giat mak unang mangisu. Hok may ito habur juwa mo selama on gabi parumain si hutiapa ko. Di jolo ni keluarga si tabba tujulan narion. Asang giat asa terbarita nauli dapaton nami barita mo marsugot. Diyan songonido diho nang helang. Niyan hamudo boto hamu songod dia pergaulan muna leleng na artina naning dohonok ku ama si boto kamu angko di pangalahon ang biro habe. Alayang go namar keluarga undang arung natung sikop. Ikon nama siya jual-jual do. Masih jual-jual maho helang do porkon. Asang giat gabi keluarga ni berbahagia hamu. Keluarga hasia hamu tuar na menguto. Situ buho anak. Situ buho poro hamu dibikin. Songon hata ni na tua-tua, tubuh sikoro duduk di berbatua.
Tuan anak ma hamu helaku boruku. Donga muna ma saur matua. Matutu. Asai me setiap batua perenggoman di Siborok. Di Batado ang gosiliot tua. Luhuk ma hamu di Barorot. Matutu. Asa sa ni solo sa matubatian. Liling ma hamu mangulu. Sa matu panggabian sa tu parpura. Matutu. Sa narinig pasatok ko maulusot tuho. Matutu. Ulos helak. Mangulosi angko di pamatang mo. Alang ko na mangulosi ito di mo hatan itu hatado. Atong nang pinasaha ni Pangulan ni Hurian akaning manang pendeta manang Romo. Imana gabi ojahad di keluarga muna. Atong ho mahamu. Gabi keluarga na berbahagia. Keluarga na sisahta. Tulad namang iuton. Alam niya nang kupasa tayo mauloson amang parmusik. Gabi tulang. Bek kamu mazo nasosok tu si. Gabi tulang. Horas. Madar ni Dainang nama. Dito hata pardengan basay di ari sadarion. Songon nang di ida manang tabereng di tikyon. Di hamo hela nami do beruku. Di ari sadarion matutu inang baru hasian. Naung gabi sah ho. Majalo mangalap pasu-pasu perbagason. Sian bagas joron itu hata marhite naposona. Sinokonoku tuho baru hasian do tamu hela. Danggajang sirhonoku. Hola nodo singo tomuhata sianau. Ia au dohot isini bagasu. Holan Jehovah debatado siso bauku. Holanido na sirohonoku asa pei di bagasan rohamuna. Manang turia hamu mangalak karyari na mangihututano parserahan ipe hamu. Manang dihuta manang diria pe hamu maringanan. Toktong may miyan di bagasan rohamuna. Di sahapot tuhata may lari hamuna. Asa tibu mahamu atong gabi dililiti ador muna di na akaar na mangihut di titi tuhata. Ima hata siya kami jari di son hela. Adong do ulos hela di do warna. Alay ulos hela peon atong hela. Manang madar hela. Manang ulos marhobas. Marhobas mahamu atong hela di hata ni tuhata. Unang maatong hela marhobas sa mutuaka uti-utiaw ni halak. Ima gomos pangyang nami tuhamuna. Saay si buat tua mon si buat lasin roha. Si buat rejeki mon tua karen mangihot di keluarga muna. Mulai yon hokma nang rori sa leling-leling na. Sureha tapasu-pasuan naung nilian ni aka parhobas ni tuhata tuhamu roho. Sureha aka dong atubu sureha nalia na lolo tuhata may nang hela. Boru hasian naman hapon nila rihamuna. Ima sirohon nami sureha tanauliatan nerenggani. Lubo binalian ni bapat hoy nang boru hasian. Unang maatong muba. Unang mamose botima. Yang kumandang hamon naik kodomo artama uparada toni.
kamu harus jadi sabil di foto teh. Sono tulang si Mamora. Adi Rajai, persaukmu. Asaro si kop, dung si pulan non aka ulus solong siya na makaholongi anak dok paromain. Dia karena salpui tohori nang berwasian lo jero bapa do mai mabeko marsikola mengalului ilmu na di Portibion alai dang rohatai na majari di batu hata nunga dia tortuan itu hita manang nasongo dia peho tu hita jadi openang berwasian dang adong dia sirhono kutuo dang manarita au dang aku tu Tuhani gabi mahamu marana berburu di tikina di pasu-pasu tuata di sino ninang berwasian meng nasongo dia pedang adong au manarita tu ho pedang manarita tu au otik susari inang balaganyon pakai mau tuna perlu bersian dijabu masih gak denang dah tidak Ngamar telepon surat ni itu hilamune lek keminang oh loh mana dok natong hela na burju, hela hasian. Iya. Bir mato demo hela do buruku marana marbaru gabi hamu ditikina di pasu patuata ribu-ribu songo bitang matokino perdiamu do akabasari nauli na ringgan botima horas Ator juga bebulus tohonan na. Sia nai. Opusindi, Son. Amarut. Dia do nungai Son. Opusindi Amarut. Iya. Jadi lasoni madihita na maramarangi. Dia kaulus holongan non. Sotong pitor mula kita. Aron nartikina hita majalo. Soni mabubuo tu hita. Do akaburu nami bere nami saluna. Anong manok kita majalo saluna. Jadi soni matulang. Tauduti maturang Raja Bulun. Ulus holong nama. Tu anak nami do paromen nami. Buat tamu tikaron. Ya. Ya. Atur mah tulang. Ulus holong namon. Ate tulang, ay bagi kamu. Ake tulang, aka ulus solong nama tu helam do tu. Jadi songono boru. Opak mahami amat tuam. Jadi dinaro di sonwaeng parmedan parsidik kalang dohot parpangasean. Tung pedang di sona amat tuam na dua. Pos marohata dia sini retohani. Nang di soma barat dohot todina daburu. Ago mo semarpang ido atuh. Sotung manarita ho. Tung pedang di bereko amat tuam na duai. Tang yang nai madongani ho boru dohot hoehla. Si dohonok kutuhamuna padua odo si dohonokku tuham. Jala di namin binaru tanggaon dang adong dope na tamat jala dang adong eskani na tamat na membina keluarga alai asa nagabe keluarga nani haholongan ni masyarakat setempat tarlumobi ma nani haholongan ni marga tabba dohot nani haholongan ni marga Simamora hanya ada yang aku kasih tahu yaitu kasih imana dokonna ha porseaon pakirimon ha holongon alaino balgasiani ha holongon ido pakirimoni makiri matoko helado hotho boru mar pakirimon na mangolu di pasu-pasu ni Tuhan jala porsea mahotu Tuhani asa Tuhani mangaradoti ulom madongani ho mangalaka manang na tu dia petaho ale ubal gado holongi
supaya keluarga yang berbahagia, supaya keluarga yang langgeng, itu adalah kasih holong. Masuk kedua mempelai. Naik pasahaton ulus terbang mahami, Tuhan nami, baik kamu musuh nah bartusi, malam. Si sono
lagu di naik. Enok pada tulang, oke. Bang tulang. Gula sebelah. Ido boru itu do toleh. Dido tersurat di buku EDHKWP di nomor 212 lui Yesus haposaku unangau basopu dihapujungan di naso mardongan. Sonari didok tersurat di bukit de Huria Katolik Tuhan nasiakoro luhu nana adong nang akapasu-pasu sude na diawon. Sonari itu may bayat tuhatay diyo dongamu mersukunan imalayon. Di sederion nung majalo pasu-pasu para sa donga sa ripiyoko sa tuhatay mariteon na posonay. Ang giya ma, di sa putuhata ma dihamu pasu-pasu na nasumurungi. Sa ito kok muna may dinaladit sulu muna dinahulog. Gabe ito lang, gabe. Di sonro do hami, akka itom para mamu do mangudam pasahaton ulos tangyang nami may tumatari bata mangopion anak may dihamuna mangiburu donga muna may sarmatua. Matutu. Asa jupang hatan na tutua na madokon asa sigiring-giring men na isti kosta-kosta. Ho mahela mangiring-giring ibo to koma maropa-opa. Matutu. Hatan ni naposo na hatan pasa na madokon hatan ni naposo opa tiang ni pasa hatan ni tutua hot dalihan na tulu. Tagoguma martangiang tua matari bata. Sa itu ma dihamu anak tu do boru huma udah botan ngulu-ngulu. Matutu. Patulu halina binu mentepangir bina mai tu ngapasu. Maneng di dia pamu itu doto le marhuta. Marai batawa mana mangiring-giring. Humamu di pas-pasu. Lama ngapion urus mahami ti boton nami do lain nami. Bedamang jo godang stor pino pari jo bedamang. Ini dia. Ah, godang stor pari jo ai. Langsung mada udah pada dia kebe. Setelah hidupku tertabus oleh dosa yang kudus, sekali
matulang dapat tombak isi DP musim. Jadi songonima. Nami Tuhan muna, kedua mempelai. Ihamu main nami do anak nam. Bagasi tikion, nunga majalo pasu-pasu par dong asaribeo kamu marhite naposona siya bagajon ko hatay. Siang dia matutong tujuan nyarion. Keluarga na berbahagia kamu. Marsia jua-jua kamu. Dan gidang jalan musai ikon pasang apomu naturasmu. Unang mari perbayan gi. Tusimatuam papa do omada unang maila papa marsugot maradok pun akatodong ta marga tapa narong tatong jadi songoni mesero kuanggi jangge makeluarga na langgeng sampai saat matua yo nang dia dong karunya paparika muda dang buhala kero akaulo sunya borum ca jambi na kirima songoni mah hati ciron nami tuamu mau lihat Manate mari Tuhan, manate menang dihita saluhunna. Berbuti di ulat tersedario di pasar tamu dan sona dan agung ibat ulat tamargat semamura. Di dalam macalo perbuka sukamu berdisigon. Lau si baik kamu matung ada nagok. Atau tangan nami abat tuat tak pernah basai. Dabo matung di hamus atai sa ulat tudor tutoruan. Ramani mo mamutukin cakra mengangkat tutoru. Ya nak kamu tudor dapotan dan babakan lomak. Turu kamu tururan dapotan ait natio. Atau songoni besiluan di tangan nami nabu pasar tam pertikanon. Lasmarwan pada muna, lasmarwan tu di muna. Songon siluan di tangan nami, nala pason nami Tuhan muna. Atau songon hatan situ atuar doon nami. Asa ai di subrumai. Dio ai di bodar. Hata na uli hata tangi no pasat nami Tuhan muna. Pariban nami. Asa si kacang ngubrumamu. Jala si toro pinopar. Si murang morama. Abang perlu berkosi. Hai pariban dan lahipine me baratong. Lahipine. Tergoyang masari. Ilihat to belang sumba di ulus setelah. Pariban. Dia Davoton, permusik. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, karena aku dibawa ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Wow, aku rindu. Katakan padanya, aku rindu. Oh burung, nyanyikanlah. Katakan padanya, aku rindu. Riwa pergi dong. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, karena aku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Oh, aku rindu. Katakan padanya, aku rindu.
pada Tuhan, di mana atas setiap berkatnya kita masih bisa berkumpul di tengah-tengah lapangan ini dengan keadaan sehat. Hari ini bukan hanya menyatukan dua orang, tetapi juga dua komitmen untuk saling menjaga dan bertanggung jawab. Sebagai adikmu atau ibu tomu, saya berharap semoga Lai dan Ito bisa menjalani hubungan rumah tangga dengan saling percaya, saling menghormati, dan saling menguatkan satu sama lain. Buat Ito dan Lai, jadilah suami yang baik, istri yang baik, sepasang suami istri yang mudah, yang bisa dicontoh, yang bisa menjadi teladan, dan sepasang suami istri yang menjalankan kewajiban dalam rumah tangga penuh dengan tanggung jawab. Dan jangan lupa untuk selalu mengandalkan Tuhan dalam setiap proses perjalanan hidup yang akan kalian lalui. Mungkin hanya itu yang bisa saya sampaikan. Dakani arirang pihak di Tonganiwanan beramuna naso jadi sirang todimuna marsi gonggoman. Emma tutup maloro tulak kobah. Nunga nakining itom siap purani sebagai perwakilan. Alay berwasian dagingmu matong masih tongtongan si gonggoman do ibatom siakangan nih. Di halangan naulialan na rin kami berwasiaku dang boiro mangalean ulos na ringgan di baruku lumomi matong di partod diomu berwasian pangido at tutuhan na bata di hari na leheti di hari marsogot di kemudian hari nabuy do lubi denggan pasahaton dia bang mito berwasian ulos da baru sotung dia roham unang manarita tondin butima. Nah, Gak ada mau jadi, dibilang adik-adik. Songoni mana anggim Dio si seren. Na subuhi diberi ko hadir di son anggo si benon na dibayad do berwasian. Tangya ko may mana na mastari pangkati asa di sapot tu hadi iban ito akan na maringihut. Bui doho ayahan na ro tutano parsirahani song hatanay. Kubiring dua non abangido kakai di Pekanbaru. Ro piao madapoto nang pesoroaw di pesta pernikahan na ido pesan na berwasian. Doto hilada butima tuhatama masih gonggoman. Si Angel, dungamu berwasian. Rodo ibana nila mapadok. Cek. Yuk, syukur sama Tuhan. Banyak hal yang udah kamu lewati. Banyak hal yang kamu ceritakan. Kedepannya jadilah jadi istri yang tunduk sama suami, jadi tiang doa dalam rumah tangga kalian, tetap tunduk sama suami dan mengasihi. Sekarang bukan cuma keluarga dari Simamora, dari Tamba juga harus kamu kasihi, lebih kamu kasihi dan cintai. Anggaplah semuanya menjadi tadi persaudaraan yang semakin erat, semakin kuat, semakin cinta sama Tuhan. Dalam rumah tangga kalian tetap andalkan Tuhan, tetap mengasihi, apapun pergumulan, jangan langsung ceritakan kepada orang lain. Andalkan juga Tuhan dalam rumah tangga kalian, terutama Amang Boru juga. Tetap cinta sama tanteku ini, karena dari kami dari kecil, dari lahir, sampai di usia yang 26 tahun ini, kami tidak pernah pisah Amang Boru. Tetap cintai dia, kasihi dia, hormati dia, dan hargai dia di rumah tangga kalian. Holani majo hata siena. Kurang sikot na king dokon uma. Ono pa mo Martino dohon. Si Rico siya kangen. Arani sahit na do ito asadang biro. Alay nga tu itas na riba. Lenga jako kuha muna asar pertangnya kita. Ala nunga sadadagi kita sada rumah tangga. Ko saling masih kolom mahita. Dak mas tangyang. Ai pamatang mudai, mudar mudai,
Maluhasita ni mana nasita mahamu. Sunguni manang Panginoon nami. Maluhasita kamu nasita nami may. Atong asarap istangnya kita asara kita kena tingkat tujuan na yon. Sunguni ma. Amang para musik. Aning roka ang ginaw pariban naon, ibo to naon. Bay maju ahado na sos tu siya mang. Bay manaw bartusi. Muna, oh tu di dongan nami pertubu aka hula-hula ni si Mamora di sodongan Raja Purba. Bapak sahut ho. Saya bahasa kita malu ate mak. Oh lo, kan saya usung di KTP dari kami mana baga manulang dohot Purba. Jadi makata meta di hobre nang dohoto bere bor si Mamora. Mula te mat parjolu todok to mata di bata di bagai sati keon di dengan di basana bui hami mahai paso tulang menarosi dok sangur sibuluan di siragokon ni laiku pariko
nang ibotok ko nariko tingkat do madala do dengan uloton nang palagajang dohon nami to ima na pinasahat ni Panguluan ni Huria manang pastor sian hatani di bata ima na laho ojak di para tumang kaummu na baruon say ima ulahon hatani di bata naong pinasahat na tuho doho tobere di perseraka bersugut jalan mempasu-pasu sian mata di bata sian pastor tanakinon nang sian hami hula-hulam nang toni tulangmu bisonungan. Jadi apa bere? Dono nami masongon hatani upasa si julilu tubu namu pesa ada upasa tami upasaon gajang mapakohona bersugut hadua si jalomu tubuan lak mau tu di sikoro di dulu di Purbatua tuari nana yang ro ditang yang nami katulangmu sudah kami nalu ison hatok mau tubuan anak doho tubuan boru dongamu masai di madua songon ima pasal tami songon hatasnya kami betul pasawat tutulang masih baju tak dah sadingkan di pasal hatu songon ima hadoli mulai ati ma di Tuhan tak song nima tulai nang itu ati asa padinggah kamu jauh petijang muna jadi song ni do itu perjulu ma Tuhamu hudokon di son jongjong dohami sian pungon muna paparan nyuputai tua somanipil torok sopiga hami ro alaniaka kesibukan nanti itu jadi sesuai yang garan dasar itu nunga sahati Tuhamu ulus mangihuk manona tu bere song ni ma itu son jongjok kami kita sapunguan pasahato tanyang tu bere nami siang dia ma dipasu-pasu Tuhan parumah tanggaun nasida tujuluan nyarion diingot ma hata naung tersurat di surat nikah sinak ini ido pedoman manang na ido jabatan dihamu diakan na mengalului si luluamu di tano parserahani jadi hami beredison hami tulangmu dongas sapunguan ni oma hami molorohamu tuhuta persiapuk kamu lak kamu asa didegi hamu jauh ni tulangmu nang akka paribammu dilas ni rata di bagasan di Sederion iman nok takas samu majalo pasu-pasu persaripion sia joron itu watta marhiten apesona takas mayetong di bagasan rohamuna hatani pastor senggiat mai di bagasan pertodion muna mangulu gawe keluarga berbahagia kamu tutiki akan yang ngerok jebere ami dua ison naik tulang menaro modo siak kangen do supaya dua bubuh ami do berita di persong di bereku ada rodo kata ni tulang musiak kangen nak sada mahita ang jadi si angko tamyang ami tamyakta sada do tu berita imah hatani tulangmu siak kangen jadi sondok ini tua-tua si butulaklak si tubuh skoro di dolok ni Perbatua tubuhan anak tubuh berumah bereku donga muna mai atong sarumah tua semani majo hata siang tulang ulosan titi maraku ulos satulang dan jadi sirang perbueni ulau tada jadi ulos to dibbo ocak kami tulangmu di bagasan dikion tang boy laudaina opung ikut dihodoi dah modutuk perong akan asingai angguna dadian na tudui ikut didai nang boy tuari nanengro na perjolo saya di sidonami tak pada kecang be ala dikion manat merdunga tubuh ilik merburu soba merhula-hula mororang dapoti di hatol maun di parumah tangkaun si suede sudi alai beok tio patai di bagasan holong sa debata bava perheledo opung perheledo gelengi debata do hoda parsari veonon dang jari sirang angko so sinirang hamatian do ujung ni pardong kasari pen jolma di titik ko debata mertua do halak na tubigi hatan debata jalan no piopsa moro ringotoi asata ameton di bagasan las niroha ima sa kami opungmu mertua mahotuar ng roh go di tikina dua nanak dua boru si buhulun yamat na mertua debata asa dua lak tua sikoru serota bunga-bunga
Tua anak tua boru mau ditikina. Tundong kamu mau itakas sorong tua. Asa di bagasan itikiope. Berita mau bagabe tu muda ko cita doan. Ari ni tabba dohot si mamora magabe doa katulang ado ci sada boru. Ay takas masih paululuan. Asa makira sa nadao majosa na zolok. Pasu na gudang. Mapay rohamuna sonang. Sahat sudu sahat matubaktian. Songonope hata sa kami opungmu. Saat itu pengalian. Saur marhot tu parhorasan. Horas ma debata. Di horasi ma natinopana. Songonima. Dosoro hatta mangido totor tahun. Siatur mula-mula siatur mula toppa. Bedamang ma godang mula-mula. Pada mudamang ma soba-soba. Jara pangihum ma tu godang mangihut. Bedamang ma perumsi kami. Lanjut. Kau bela yang benar,
tung holat tangan mani pihak kerajaan nami mani kau manopamu las marohani badamu las marohani todimuna dua dua dak sudah puru nang gosok pelia nang sudah mak kerajaan nami nang pihak kapapenan nami tung susedian non jadi salani tarom maju hamu tulang asa beres dua orang mawon non asa siat napa jung pinggit toho dios nyari Gabi. naneng roh kami manopa hula-hula nami mulai sian hula-hula persia satu bulan nyari badamang maju godak sopai si talasari maju mana mang Gabi.
dari jari 10 pe 10 saya si majujung tukido pardopa hamuna madopa hula-hulamu das mangihu di bagasan itikion berbui ni pasu-pasu nang di jalan musa dewata asai dok na tua-tua tutikina nang ro di hamuna terlumui ma pinopari burunami si mamoro dahamuna marhula berburu di bagasan itikion jocor songon nomor suan rilis songon nomor nebu hata panggabia perhorasan anak si jalon muna jika ni ulau tahun marpangawehan ol si pasu-pasuan yang mata nomor 2 dewata asa jika ni pabayanan ay arong digijang ni pasu-pasu madok tabanam bidope alaya laulat nido hapata hotai madok muliati tan dewata hami pe syakula hula muna sudi hami nama kaulong yamu di bagasan sikion sudi do hami marlas roha jala makka mulateho pabayanan munai anggia mamarsikat itu tikina ng ro na pinat ko kudu di topin tabian ia tusiha mubona ni hasuton ni anak nami mangalaka tusima dapat apa ngomongan sasur sa matuotet songono pesudia kababenan nami makorasi ma badan manggongkom ma nakto dimuna asa di bagasan tikion sasur sa matuotean nunga sai dia kabaradeto di bagasan tikion antara si mamora dohot tulah hulana si matutak rodi sure rombongan saat itu penggabian seur maroto parhorasan si pulan nami mate si mamora tinahumul tio binatu panguhatan badamang masih tio badamudam matu wasahatan bayan malu nami sada dua tolu horas jadi di hamuna tulang nami habiahan dohot tulang mangihut sagala raja nami molohami marpangiduan molo pehamuan non manugu beremu martongan ija bulas marohamuna molo pe parjolo ujuhami hula-hula nami tulang nami bona nyari sotung dia kamu raja bulun raja habiahan soni majo buah-buah nami tuhamuna alani asa hujuhami majo tulang nami manik bona tulang nenggulan bona nyari si manulang hula-hula na marhamaranggi si tumorang hula-hula na marhamaranggi nenggulan puta barat hula-hula na poso lubang gaol hula-hula na poso sinaga molubuile kale nami raja nami sa limasok mahamu so ni masya kami bona sebut hatta maulate manang dihitas alhubna dihamuna berenami dohot ibe berenami disorro dohami hula-hula muna tulang muna dohot boru muna narosya desa soban songoni manang di paranginanon talumoy mari kapata derion gawe itulah jadi maulate madi tuhatta maulate manang di tasaluhna dihamuna berenami diari sadario diari naleheton isok kami tulang muna molo hami maddo bere jepek do anggia ma tujulano songon hatani nakaning nang di jalamu pasu-pasu na mamu kapasaripeo sa pagastoran itu hatta masih hahorongan masih aminaminan masih tukul-tukulan jala sawurdut songon mulan tortor jadi tujulanon asa dohon nai masuk kata asa dapat matok sok kata nama tua asa dakaniari rang mana pihak ditongani onan badanmu mana sosirang todimu mamar si gonggo emma tutu asa tubuan lata tubuan si koru tiluk di purba tua dua anak mahamotong dongamu nama satu nasari emma tutu asari burni pakak mari burni hotang dia mu mangalaka saya disima dapotan persaulia emma tutu sah solu pasatabe bona tulang namin nenggulan sadahata menna bona nyari si manulang gabe horas hula-hula na marhamaranggi si tumorang ala biasa iba manyukmik Ulian na marhamaranggi. Gabe itu lang, gabe. Las marohani bada las rohani todi. Molo haroro nami molo rok pendok pasahat tami. Songonulus nang si pasahaton nami tu bere nami teh. Asalas rohamuna. Molo tuk songoni pe haroro nami ndo di baga separtording na. Nang pasahaton ulus nagajang dohot si tolok rapu. Dohono mari hamuna dua. Asa tubuh do indah halosi di atas ni batu. Omba hami tulang.
laho mangulusi pasatok pasu-pasu. Matutu. Atong alani doho no masongon nani doknya kasina matua. Giring-giring do gosta-gosta tula-tula do happy-happy ador haduk katanggoy hok nilobu. Mangabing-abing maho mangopo pamanok dua pekeng sari matua, dihutau nang marmara, di balia peu nang mahua. Matutu. Atong besar do matanya hari poltak doang go matani bulan, Tuhan do na mangalia pasu-pasu. Dapok madihamna dua, dia kapar Saudian. Songo ni masya kami. Manguli ho, ngadong be. Dongannya kang mau masih cukunan. Ima baru nami baru si mamora di tikion. Jadi dang pola gajang medohonon itu. Ba mungkin orang puas do waktu di kita makata sa derion. Pangido ako niyan. Dala ni ma jabuni na tulang, buah borupon tu jabuni na tulang. Asa di sidi pasatami akapoda. Doho aka tangyang tu hamu. Ate, ima pangidon nami dasal banggaw ate. Sinaga. Sadhata mahita. Jadi songon mak. Raja nami Raja Bulon. Dung sikopan no di pasat tamu akadalan itang yamu ulo sa namarabu. Sotong pitor mulak kamu. Rodo kami madapotok kamu. Songon ni maju bubuan nami tu hamu na hula-hula nami sa luna. Malate. Alani pitahu magodak. Jadi, naik berat mahami amak pergudak perkoci. Amak pergual perkoci paridana suksuk perlepan natabo na tinaw managot. Gabi mga pi. Ni taruh apa tari nyalap. Bay mamang laguna. Endeng ni endeng siput suni hotang. Las torut sama no pos ni urnay na bato. Gabi. Terpikir deh, kusuri hoka, bisa
Kami manik bona tulang bona ni hari nami hula-hula na maramarang gido hula na naposo. Raja nami Raja Bulon nunga macalas roha nami dia ka hata na pinasaha muna tuhami dohot disika ni tangyang muna marhite ulos na gajang. Ang giya matutusong tangyang muna Raja Bulon asa gajang barita gabi gajang barita horas lumubi di na pinupos ni Todimon. Raja nami neng rodo hami madapoton rajai ano kata dia nama dua nama dokon dang sudah pulung nang kope sosako pa dia dang sudah ka uhum nang pepapenan namin na sudah molo pe holo tangan marsopa hami Raja Bulon las marohamuna alani asa dihita bah persiapata nga siya naman raja ni hula-hula nami bay damang godang na upatusi do mau
di Raja Ima. Tahu di mamang baru di rohanami akara mamang baru. Di patu pahamu datok songo sobania sobani Tuhan akara jani hula hula. Angkia matuk tujualanon. Saya dia tuhat tama dia motong kagak beli tangamuna. Sinur papana di bagian nang di hutan. Tuoras nama nang di hajol mau. Gabe Asa dohono na masuk kata nama tua. Asa bali ka mapagabe na ni tabu-tabuan. Ari mu magabe asa matok kita masih paulolo. Matutu. Asa solo satu boten ti garas. Leleng may itaw mangulu. Gabe mahoras toras. Matutu. Naroha Raja Ima tong majalo si Tio na. Bama bali ka panatapan parapat nang asahatan. Bama si Tio las padu matu asahatan. Kita mengadu baik sahama bukan orang saja. Hula-hula nami, tulang nami, habiahan si Jalotin Marakup. Mulubunya siap pangiduan, sa limasok mamu dohot, tulang mangihut sagala. Partikyanon, Raja Bulun, oleh kami. Asa uyan no dito baya abangon. Ngatung masagurang nakaningan, akahata paso-paso. Ro ditangian, mungkin kamu pingalila. Alay mabere, tangang namin. Saha may dabereda, paso-paso. Gabi tulak. Parto diyo muna. Asa dapok masungon na dua-dua. Mololaw hita tuhuta langkat, ikubulusod do, ay hota. Manang tudiya biha mo mga langkat. Matatong matong na bota pasamotan. Matutu. Asa tukijang mapabarbaran, totoo rumah, panaluan. Bada bumatong na sosial sirang. Todimuma marsigonggoman. Matutu. Asa yang menisita batu ma perlingguman ni siguro. Di batamat tong nomor 2, saluhuk nama hitaw di parorot. Matutu. Sung nima, abang. Tabay. Jadi sa ormatua man ang ambor kudoho na boro. Wala ni nama. Kung tabak ka bilang-bilang ang katorok ni pinopersonong mga burong ngabe, wala si kumaran nama. Di mo kabere namin sa luna. Anak doho boro. Mungkin isiro na makatayan ng sa torsolan na maliuk biki, dora mukiruha muna na pitu. Tulo anak, opak boro te. 5 boro eh. Iya. Oma anak ni tulang muna si Darmi perperlumuan. Ada tinggali sa Mosir daw. Jonok do tuhari po tugu tupatong ni Tuhan Yesus si Bebea. Moloroha mo si Bebea jolo bingharap pa mo tuwa. Ay aro ba kusina molo dunga parharap po. Jadi nanido ison. Ati buhara nga dong naman na daaw do pihamo kabereng ko. Hamu sudah ngutada melalui media sosial. Kay Facebook ko nalila ko ba minta pertemanan kaburo pema. Jadi marhitay ma, apalagi berek kuna burjon, itika dorak sumangulyo tulang cari na dulu pasangan ko di mana. Pos baru puji Tuhan akan secepat mungkin dapat itu diku. Ututuho na dapat. Ausa na tuho kesanon angkia. Moledo markatap pada hok boru si mamora opeh huado pi manyu bi isa da pesta. Jadi sada nauni na dengka mo diho. Asi marohani tua marhitehon di buah markaminon martabatapa madihamu hacol maon. Martabatapa kapar piloparon. Ima taringok di par markaum minon. Ialah poma boru nami boru si mamora. Malutuk kurang mora pehamu salilingon. Dinaung ipan yar hok kamu na pelagi boru nami itu ngadi boru. Mamora mahamu salu na pinopar na kang boru kutan boy madihamu do akka piloparon. Jadi molo ulaw sa darion, molo do sohot sose kaboson. Mga lulus maranot tulang do akar tulangan non kondabaga ma. Ay gohami ulus namura do buat tami. Aso murare jeki mu murapa supasu. Pasahaton niya mata di batate. Jadi naurok kami na pula kajangbe. Ulus na siya na tulang mo non ima na tulang mo si Darmi sahat di sodi pasaton nami dida. Jauh nga atulo pa puku. Apangulihon na anak kau pamulihon boru 2. Di Jakarta do sudi. Wala naman talo kiriman na mau. Wala kakona mahadua muse. Jadi nanido isinon. Siya lain pe tubuh kunong marumatangga itong dorong isod. Nangarong boy mobil husewa huwa husarter. Jadi nangarong benon ongkos nakingan. Dati, di nasongo dia pe na hupasat tamin non ulus do rabu marite pasu-pasu. Na boy wapehonon namin tubada monon. Ididok na tua-tua di ulosi unang lupa ho ulaho sa lukna. Manak si pasingo da. Jadi do angko naman ko kaya do stepelay ala na hami do ng mga rahot. O sarap pala bagad sa kube. Di wayape hita do mabetarop po. Tabay mamanguda. Nama. Yun na bahasa Indonesia, bahasa Indonesia. Nah. Ulus panik. Sa tabi jo to Raja Bulun. Sa tabi jo.
Alanong si Kopang pasato na kata na huli, molo kami siya po nasuho kami na pinupos nito demon, molo si pula ko na hamon non pasato na kadala ni tangyang muna sa tuk pitar mula kamu. Dapo ay hami ape sonido bolo nagi bet kamu itu hutuntuk dohamu. Bae musiki, pasa ulas paso-paso bahami. Tu bere nami do buru nami on ido. Iya.
tulang nami di pasat tamu do marhiti hata nauli tu hami dohot aka ulus sigajang rabuang gia matutu ditangyot di bata katang yang muna tu hami pergelong muna ala nineng Roma hami raja bulun na wada foto kamuna ido nama tua dang sudah puluh na pesako palia dia kapepenan nami dang sudah nang pepepenan nami na susah dia molo peholo tangan marsobar raja nami ulima rohamuna alanya terhamu berisamu sedia ma berisa pertama nami ala neng Roma hami ada poton tulang nami si jalo titim marakup si topu parsabuan nami dapat udah mangkodang nau partusi Yesus di joloku,
Jadi mula tema amang baru na burtu. Gabe itulah. Tadado ho Pak ni Gaza ho Pak ni Hora. Anak ni Raja Mahodo Bamang anak ni Namarwat. Lubuy masih putu adat. Apalagi mana pa hotor ni abata. Gabe itulah. Molo pe huigi lo kami na kisah tayo di habuhat. Natutuan ni huta hati cora pukulan di rumah hati tora na baradong sa huta. Molo paksa ho kami pinakimbardalan na pura tiar. Ni bere namin na nang manuguta hutong ani bags. Aso tiar do persauliat tiar ng pagkabiya. Jadi mula te Mahodo Bamang natutuan na burtu dati. Ang kiyama na pinasamin na kingan na pura tiarinon. Di bibir mentok day na itolo na manggota bona si paday di may si Paula ko sa loda. So ni man ro registo suara. Sila mutyo makapasar mo hudulon daro nate. Jadi so ni man jay mo na mahamit eh. Persiapon lagi lagi tiar jam. Persiapon do studio. Pajolo huson, pajolo hita koloro ko perubahan. Ido. Jadi di berenami dapola be madohata be. Hola papuhon nama. Di ulau sadario dapo do hata na tuai bere kami tulang. Do iburu nami. Sila mengekluruk, sila mengetoba, dana dag marungutungu, nambah gorak sudah marlas ni roha. Matutu. Atau marite ya sosamu papuak kami. Hatani na tua-tua dalam madok, asa harbangan tu dalam tuhuta. Pada tu dago dalam tujabu. Pasu-pasu na siya hula-hulamu, mulai sa bonanyari, parbona, bona tulangmu, pangulian ng barang-barang. Lubobi mahula-hulam na niya bang si Mamora. So ang aninak kami tulak kami ado akarobo, takas may apomu martong ani jabu. Matutu. Asa sa pinurmen na hatuban na si Boga. Horas maberen kami sa luna na tinggal hudulan daro dito di timur so di mana kami tulang mo na tinggal ito ba sa na solo sa 300 masabi ibayar habung ada muna nagog apalagi memberado por rajay si Mamora taruli no kami jakana na uli na tinggal sa may talo tubang gabi sa tu par horas pamusi pamusi mi aso buat kami hurau tami berenami Papua pasu-pasu tutongan di bagas ni abang baru dok na porang paed bagak paed. Setialah sampai mati, seperti Tuhan Yesus. Setialah sampai mati. Apakah jawabanmu untuk kasih setianya? Setialah sampai mati. Berdoalah sampai mati, seperti Tuhan Yesus. Berdoa sampai mati. Apakah jawabanmu untuk kasih setianya? Berdoa sampai mati. Setia sampai mati, seperti Tuhan Yesus. Setia sampai mati. Apakah jawabanmu untuk kasih setianya? Setia sampai mati. Berdoalah sampai mati, seperti Tuhan Yesus. Berdoa sampai mati. Apakah jawabanmu untuk kasih setianya? Berdoa sampai mati. Ku menang di dalam peperangan. Ku menang di dalam peperangan. Ku menang atas segala setan. Haleluya. Tapi selalu saya tahan. Kita orang kata. Kita baru saya tahan. Kita orang kata. Oraslah tutup. Molo masih. Oh hati. Jadi Taida. di hamuna saluna ula-ula nami na niabangan do akatulang nami saluna raja nami dihata ni nama tua songo pangapapun siya kami po nasuhut asa tarida matutusongon hata ni nama tua asa marjula-jula men na marjula-jula siya lang batu jula-jula tinawat tu tabu-tabu saluhun na kata paso-paso na pinasamu na to kami
Wapuhame metong martong ani jabu. Sidok bote mahami raja bulon. Jadi di payas majot manguduti ulot tada peita. Payas sawo majon, mula holo ni papas sope. So ni ne hula-hulan. Iya. Songono depe tulang. Molope nong dos rata. Dia kaulus tahunani sadari ba ngauli rohata. Ya. Jadi, moha. Lumubi hasuton.